Sinerissatsinniit oqaluttuat Oqinnerusut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Peqqissutsimut isumaginninnermut inatsisinillu atuutitsinermut naalakkersuisoq Martha Abelsen Eqalugaarsunnut arfininngormat angalammat angalaqatigaarput. Naalakkersuisoq atorfilittaalu Qaqortumiit Eqalugaarsuliarlutik aallaanakaseqaat. Nunaqartullu naalakkersuisumit tikinneqaramik apuussassanik ulikkaarput. Nunaqarfinni pissutsit taamaaginnaavissanerput. Utoqqaallu amerliartortut. Pittorlutillu nakkutigineqarsinnaanngitsut missaat teqitinneqaannaavissut nakkutigineqarsinnaasut aamma tamakku eqqarsaatigeqqunaqaaq. Illoqarfimmiikkunni avannaaniikkunni. Naalakkersuisut angalasarput paasisassarsiutigalutik aammalu suliatik paasissutissiissutigalugit. Taamaattumik peqqinnissaqarfikkut isumaginnittoqarfikkullu erseqqissumik namminneq qanoq iliuuseqarusussuserput maaniikkusukkamik aamma peqataarusupput qanortoq iliorutta immaqa oqinnerusumik attaveqartarnerput ingerlanneqarsinnaavoq. Sianerfigineqarsinnaavoq. Nunaqartullu ernumassuteqarput, utoqqaat ikiortariallit amerliartorput, taakkulu sumiginnarneqartut isumaqarput. Maani utoqqalissagit ajorpoq. Nakkutigineqarsinnaanngilagut. Imaassinnaavoq arlaannik uppiinerluta sianigineqarnittoqusugut. Aamma taamaaleriarteqarnikuuvoq. Nunatsinniuna. Louise Jacobsen aamma isummersorpoq, nunaqarfimmi illoqarfimmilu inuunerup nikingassutaa eqqarsaatigaa. Angerlarsimaffimmi suliartortoqarini ikiortitut halv time tassa kisimi periarfissaq. Tassagaq sullissisaq. Halv time. Ilumulli illoqarfimmiikkutta taama annikitsigisoq kia inuussutigissavaa skat aamma peerlugu. Sulilu inuit ikililluinnarpata. Kina taamatut suliffeqassava halv timeinnarmik angerlarsimaffimmi ataatsimik suliartorluni. Eqqarsaatissiissutitut imaluunniit taanna aniikkusutaa anippara. Isumaginninnermut tunngasunik peqqissutsimut. Martha Abelsenilli nunaqarfimmiunit oqariartuutaasut tusarluarpai. Kisianni aamma oqariartuutaat ilagivaat. Ilumut illoqarfimmi ajornannginnerunerami utoqqarnik sullissilluni sooq utoqqarnik aamma sullissisinnaaneq nunaqarfimmiissinnaanngilaq taakkunatulli piginnaatitaaffeqarluni. Nunaqarfimmiumut Christine Poulsenimut naalakkersuisup oqaasii neriuuteqalersitsipput. Nunaqarfinni sullissinissaq aamma siunissami aamma annerusumik eqqartorniarpasippaa. Aamma neriuuteqarnaqaaq taamaateqassasoq. Maannakkut nunaqarfinni soorlu inuuneq. Soorluluunniit soqutigineqarpiarnata ingerlasugut. Soorlu maanna Eqalugaarsuup eqqarsaatigalugu. Nunaqarfik Eqalugaarsuit ullumikkut 50-it missaannik inoqarpoq. 1960-ikkut naajartornerani 200 sinnerlugit inoqarnikoq. Nunaqarfimmiut naalakkersuisumik tikinneqarnertik iluarusuutigaat. Naalakkersuisumik tikinneqarnertik pissarsiaqarnaqaaq, aamma pissarsiaqaqaanga. Oqaasii tuppallernaqaaq maani. Neriuppunga iluaqittagassaaq. Ikikkaluaqalit nunaqqatigiit. Qujaqaanga taakku aaggammata. Paasisaqaqigatta. Illoqarfinninngaanniit tikitseqaqqalaartaratta. Taama akilikkunnerusunik tikinneqartassagakku naarput tamakkulu qullerseqqarfimminngaanniit. Paasisaqarusulluni assut tusarluarnarpoq. Ilassinngilaq Martha. Neriuppunga akunnerminni aamma nammineq oqaloqatigiinnerit annertunerusut ingerlassinnaagaa ikittunnguugaluarlutik ataatsimoorunik annertunerusumik sunniuteqarsinnaanera avammut erseqqissaasiorsinnaanerat ersarinnerussammat. Nunaqarfik nuannaralugu najorusunnarpoq. Kisianni aamma aappaalu Kristinap nunaqqatinilu oqaloqatigiinnerulernissaq kissaatiginartippaa. Tassa neriuppunga aamma maani nunaqarfitsinni aamma oqallinnerulissallutta oqarneratuut. Aamma nunaqarfimmi akisussaaqataagatta aamma maani oqallittarnissarput neriuutigineqarpoq aqutsisut ilagalugit. Naalakkersuisup Eqalugaarsunnukarnini pissarsiaqaatigaa. Pissarsiaqaqaanga aamma inuit ikittunnguugaluarlutik nunaqqatigiit qanoq aamma maaniiginnarusussuserminnik oqariartuutaat eqqarsalersitsipput. Martha Abelsen, pilersaarutit malillugit sapaatiummat alluitsuuppaaliartussaasimagaluarpoq, silarlummalli tamanna unitsiinnarneqarpoq. Nipilersortartut Maniitsumeersut Naneruaq taakkullu nunatsinni tusaamaneqarluartut suleqatitta Maniitsumi naapippai. Tallimanngorneq februaarip aallaqqaataani Naneruaq ukiualuit Maniitsumi nipilersorsimanatik illoqarfimmi aallartiffimminni kingumut tusarnaartitseqqipput. Ukiut 40 matuma siornatigut Maniitsumi angutit inuusuttut marluk nipilersoqatigiittalerput, Uulariup Aqqalullu aallartinnertik imatut eqqartorpaat. 1978-miugunarpoq, kanunga Ungpumut 502-mut nuunnikuuvunga. Taamani takanaanerarsunga Aqqalu aamma qulaannuuppoq. Taava tassa immaqa Naneruup oqaluttuassartaa takanani tunngavilerneqarnikuuvoq. Suu. Taamanikkut inuusuttuarakasiusimassaasi immaqa? Suu, tassa inuusuppugut. Suu. 20, 21 missaani. Ukiorput. Suu, 20 inuulaarpoq. 20. Immaqa illit 20, uanga 18. Suu. Tamatuma missaani. Suu. Illoqarfeqatigiinnini nipilersoqatigiinnik ingerlatsiniarneq imaannaasimanngilaq. Naneruakkullu ukiut 40 tungaanut nipilersoqatigiittarsimagaluarlutik tusarnaartitsisarnerat ukiualuit matuma siorna aatsaat aallartippoq. Tassa saqqummersitsinittalik kingorna ataatsimoorniarneq ajornakusoortorujussuunikuuvoq. Aqqalu kilisaatersortuugami uagut maaniikkaluarpugut, kisianni qaqutigoorujussuaq immitsinnut takusaratta taanna aporfiungaatsiarnikuuvoq. Suu, uatta tupaallannartutut taanna isigilaartarpara. Imaat qujanarsuaq tigulluartaramikku inuit. Taamatut Naneruakkut atortagaat. Tassami Aqqalu oqarneratut imaattoq erinat oqimaatsorsuunngillat naak ilai immaqa eqqarsaateqarnarsinnaagaluarlutik. Kisianni tassa naammagittaalliornertaqanngillat imaattoq kikkunni tamani atorneqarsinnaasut, kikkunni tamani isumaqartinneqarsinnaanerat pillugu immaqa aamma taanna suli manna tikillugu immiussat taakku marluk immiussagut ukiut aamma 40 tungaanut ingerlagaluartut suli uteqattaarneqartuartarput. Allaanngimmat immaqa inuiaqatigiinni tamanna naleqquttut. Maniitsumi tusarnaartitsinerat timersoqatigiiffik Kaassassummi aaqqissuunneqartoq iluatsilluarpoq. Nipilersoqatigiit Naneruakkut qanormita siunissami pilersaaruteqarpat immiusseqqinniarnerlutik? Takorluup uninngisaannarpoq, kisianni taanna aasinaasi ila qanoq ililluta periarfissaqalissaagut, qanoq ililluta aningaasalersinnaavarput ilaalu ilanngullugit. Uanga Maniitsumiippunga ilakka Nuummiittut aamma taanna nammineerluni aporfiliigami ajoraluartumik. Aqqalu erinarpassuaateqaraluarpusi immaqa naneruarpalaartuni soorlu. Suu, tassa nutaanik saqqummiiniaraluarpugut, suliarujoornikuugaluarpugummi. Taanna pimoorutilivinnissaa kisimi. Tassa imaattoq eqqaallatsiarinikuuara juulimi iluatsingajaavippoq aasigatta. Kisianni aporfeqalaartoratta. 2006-imi erinaatigut misissuataarnikuuagut, qassiunersoq paasiniarlugu CD-nut marlunnik naammakkaluarput taamani, Eqqumiiginalaarpoq ulluinnarni atorneq ajukkagut ilaa, eqqarsaatiginerluunniit ajukkagut katersuleriaratsigit CD-nut marluinnaq naammakkaluarpoq soorlu. Taavalu ukiut ingerlaneranni ilaqqinnikuullutik. Tassa imaappoq pitsaanersiuinnapajaarsinnaagaluarpugut ulluunniit piumagutta. Suu, tassa taamatut inissisimagaluarpugut. Kisianni qanoq iliussanerpugut. Tassa taanna nalunartoq. Aningaasassaqartugut immaqa oorlorilaarluta immaqa qaammatit marlulluunniit ila annaasaqaatigissanngikkutsigit periarfissaasinnaagaluarpoq. Naneruaq tallimanngorpat maani Nuummi Katuami appisimaassapput. Nipilersornerup silarsuaniinnassaagut. Annertunerusumik nipilersortoqassatillugu suliassat annertusarput. Sisimiuni suleqaterput nipilersortoqalersoq alakkarterivoq. Nipilersoqatigiit aata Sisimiut timersortarfianni tallimanngornermi unnuk tusarnaartitsinissaannut piareersarlugit tallimanngornerup ualiani nipilersuutit nipigissarneqarput. Nipilersoqatigiit marluk aata aamma Kali tusarnaartitsisinniarlugit Tobias Aqqa Olsen Thomassen nukaalu Peter Thomassen aaqqissuisuupput. Nipilersoqatigiillu Sisimiunut tikisillugit aaqqissuigamik suliassaaleqinngillat. Suliassat annerpaartaasarput sumiiffissaq, nipilersortussat sumi najugaqassappat, sumi nerissappat, sumi appisimaassappat, nipilersuutit suminngaanniit pissarsiarissavagut, sassaalliutissat imigassat tuniniagassat sumi pisiarissavagut. Suna tamarmi qulaajaqqaarlugu aatsaat koncerti qulakkeeraangatsigu aatsaat saqqummiuttarparput. Aaqqissuussineq aningaasarpassuarnik akeqartarpoq, imminullu akilersinnaassappat tusarnaariartut amerlasariaqartut Aqqa oqarpoq. Allatigullu isertitaqarsinnaajumallutik saniatigut imeruersaatinik tuniniaasariaqarlutik. Soorlu imigassartalimmik aaqqissuussigaanni sumilluunniit tapiiffigineqarsinnaaneq ajoratta. Taava kisianni imigassartalimmik aaqqissuussissugut nammineq tamaavianik anorluutigissagatsigu. Taannartaatigut tassa unamminartuuvoq. Imminut suliaq naammagisimaarinnartumik akilissappat taakkua inuit sissornerortuarnerat pisariaqartippagut. Aningaasat isertinneqartussat aningaasartuutinut atorneqartussaapput, soorlu uku tikisinneqarami angalanerannut, ineqarnerannut, nerisaqarnerannut, saniatigullu nakkutilliisut allallu suleqataasut akilerneqartussaallutik. Tamakku saniatigut aningaasartuutit allat qaffasereersut Aqqa oqarpoq. Sisimiut timersortarfiit attartornera akisoorujussuuvoq. Taavalu musikudlejningi nipilersornermik ilinniarfiit nipilersuutai aamma attartornerat akisoorujussuupput. Taakkua namminerpaajupput marluutillugit aki annertoorujussuugami. Tusarnaartitsinerit annertunerusut Sisimiuni ingerlanneqaraangata aningaasanik katersuiniaatigalutik aaqqissuisut assigiinngiiaarsinnaasarput, soorlu timersoqatigiiffiit, ilinniartut imaluunniit inuit aaqqakkutut nammineq piumassusertik aallaavigalugu aaqqissuisartut. Aaqqissuussinerilli taamaattut ilaat iluatsinngitsoorsinnaasarmata ilaatigut akuttorsinnaasarput. Siornatigut aamma ilinniartullu arlaatigulluunniit ikiugassat siunnersortarnikuusimagaluarpakka aamma iluatsitsiviuneq ajorpoq. Nangiarisarpaat maani Sisimiuni periarfilunneq. Sumiiffissaq, attartornissaq, tikisitsinissaq, billetsit aamma soorunami akisoqimmata, angallanneq akisoqimmat. Tamakku unamminartuutittaramikku ikiuerusuttaraluarluni, tamakkunatigut inorsarnartuaannarput. Aqqa Thomassen oqarpoq aaqqissuisartut ataatsimoornerusinnaagaluarpata tusarnaartitsinerit imaluunniit ilaqutariinnut sammisassaqartitsinerit akulikinnerusumik pisarsinnaagaluartut. Soorlu nipilersorneq eqqaassagaanni, aaqqissuussineq eqqaassagaanni sumilluunniit eqqartorneqanngisaannarpoq, uagut nammineerluta eqqarsaatitsineq pilersittarpagut. Taavalu naqqaninngaanniit suliarissagaangatsigit kisitta aaqqissuisut annerusumik uanga tamaviaat qulaajaqqaarlugu aatsaat pilersinniartarpara appisimaartitsinissaq soorlu eqqarsaatigalugu. Qaammatit tamaasa tusarnaartitsisoqartittanngikkaluarlugu saniatigut ilaqutariinnut sammisassaqartitsinerit akunniliunneqartarsinnaagaluartut aqqa isumaqarpoq. Qaammatimmi tamaasa tusarnaartitsisoqartassagaluarpat suliarujussuussammat. Ulapinnassaaq taamatut eqqarsassagaanni immaqa qaammatit marluk. Taava immaqa akunnililaarlugu ilaqutariinnut imigassartaqanngitsumik meeqqanut utoqqarnut inersimasunullu aamma aaqqissuussisarneq pisartuuppat Sisimiuni aaqqissuussineq aamma alliartussagaluarpoq. Taavalu kajumissut Sisimiormiut amerlissagaluarput. Ataatsimoorussamik aaqqissuisartullu makkulu attartortitsisartut immaqa ataqatigiinnerusuugunik. Taava oqinnerarsuarmik ingerlatsisarneq piujuaannartussatut takorloorneqarsinnaagaluarpoq. Aamma imigassartaqanngitsumik aaqqissuussineq. Sisimiuni nipilersortoqassatillugu nalinginnaasumik 250 koruuneqartarpoq, siusinaartumillu pisigaanni 200 koruuneqartarluni. Qeqertarsuarmi qullilerissumik, tassa qullernik atuisinnaanermik pikkorissartitsisoqaqqammivoq. Qeqertarsuup timersortarfiani qullilerisinnaanermut pikkorissaasoqarpoq. Qulliit taama ittut nipilersortoqarnermi isiginnaartitsisuni arlaannullu assigisaanut atorneqarsinnaapput. Tassani pikkorissaasuuvoq Naleraq Eugenius. Naleraq namminersortuuvoq ilinniarsimasuulluni. Isiginnaagassiornermi teknikeritut Qallunaat Nunaanni Aarhusimi ilinniarnini ingerlannikuuaa 2014-imilu naammassisimalluni. Qullilerineq isiginnaagassiorneq allanillu tamakku assigisaannik suliaqartarpoq. Maannakkut inerisarpara nunatsinni pinngortitaq seqersiviginerineq qullilersuineq. Saniatigullu aamma pikkorissaaneq sammisarigaatsiarlugu. Naleraq Eugenius qullilerisartutut ilisimaneqartuuvoq. Atortullu nutaaliat saqqummernerini ilisimasai annertuujullutik. Apersorneqalaartartorujussuugama. Taava tassuunartaatigut iluatsillugu ukua pisariaqartitsisut. Imaluunniit pisilernermi atortut nutaamik pisariaqartitsisut siullermik aperisarnikuupput pikkorissaasinnaanersugut taakkununnga tunngatillugu. Aamma atortutit ukua pisiarisatit ilikkarniassagamik. Naleqqap pingaartippaa qulliit atorfissaannut tulluarsarnissaat aammalu atortut ilikkarluarsimanissaat. Saniatigut qullilerineq iluamik sammivillugu ilaa. Iserfiginiassagamikku ilaa. Maannakkut taamani soorlu pisisoqaraangat asuli uninngasussatut iliinnartaramik kisianni uanga pingaartittorujussuugakku qullilerisinnaanissaat nipilersuutit malitaralugit taava tulluarsarlugit. Taakkua pingaartikkakkit tassami taanna siaruarterusunnikuuara aamma inuit aamma pingaartilerniassammassuk. Naleraq pikkorissaaqqaarnikuuvoq Kujataani. Tassanngaanniit avannarpariartorluni massakkut maani Qeqertarsuarmi pikkorissaavoq. Sinerissami qulliit assigiinngitsut atorneqarput. Kisianni ukua massakkut pikkorissarnermi atorneqartut assigiit amerliartorput. Arlalippassuit nutaaliat qulliit Nuummi takuneqarsinnaasarput. Kisianni aamma sineriatsinni amerliartorput taamaattoqartillugu. Kisianni qullilerissutsit ukua atukkavut maannakkut taakkua atorneqaleriartorput aamma tassami. Ajornannginnami atussallugit taava ukua qullilerissutsillu akisusarmata. Taava ukua akikinnerumaalaartut ujartortaqartut. Uunga atasersoq. Uunga atasersoq. Taasarput. Uanga aamma nammineerlunga pikkorissarnermut peqataavunga. Una pikkorissarneq soqutiginarpoq unamminarlunilu. Aammalu maani Qeqertarsuarmi tamakkuninnga nutaalianik qullernik qullilerissummillu atuisinnaanissaq pingaaruteqarami. Uanilu pikkorissarnermi sammisarput takorluukkanniit suliareriaasii periusaalu ajornarnerutippakka. Kisiannili pikkorissaasoq Naleraq nassuiaallaqqimmat ilitsersuillaqqimmallu ullut tallimat ingerlanerani paasisagut piginnaasagullu qaffariaqaat. Pikkorissartunut ilaapput timersortarfimmi sulisut Steve Broberg aamma Aqqaluk Ostermann. Steve Brobergip qullilerisinnaanermik pikkorissaqataanermini tunngavii takorloorsinnaavai. Kursusersinnaasut immaqa nipilersortartuunerungamik taava nipilersussappata kikkut qullilerisinnaanersut taava uagut immaqa qullilerisuusariaqassagatta nipilersortoqarnerani nipilersornerannilu. Aqqaluk Ostermann qullilerisinnaanermik pikkorissaqataanertik pingaaruteqarnerarpaa. Pingaaruteqalaartorujussuuvoq, arlaannik qullileriniarutta nipilersortoqassappat, imaluunniit isiginnaartitsisoqassappat arlaannik qullilerisinnaavugut. Qullilerisuunngorniassagaanni imaluunniit Naleqqap ilinniarsimasaatut ittunik pilerigisaqaraanni sivisuumik sulisinnaaneq aammalu sakkortuumik suliassaqartarneq piareersimaffigineqassasoq oqaatigaa. Kisianni aamma nuannaralugu soorlu qarasaasialerisartugaanni imaluunniit qarasaasiarsorneq nuannarigaanni imaluunniit eqqumiitsuliorneq, nipilersorneq, qalipaaneq, ilusilersuineq. Tassa annertunerusumik taakkua nuannarigaanni qullilerisuunngortoqarsinnaavoq. Tamakkuupput unnuk manna sinerissatsinniit takutissinnaasagut. Eqqaamallugu aaqqissuisoqarfitsinnut allassinnaagavit tassalu sinerissatsinniit aajusaq.knr.gl. Unnussiorluarisi eqqaamallugulu arfininngorpat unnukkut arfineq-pingasunut sinerissatsinniit aallakaatissagatsigu.